Ino tano di sambayang o manggawii? Kagiya kiparat o manga dosa tano. Kiparat o manga dosa tano, iplalas sii ko manga dosa a di tano di manggalbk. Di kapiya a sambayang isa a kalbiyan iyan. Di ka di sambayang kagiya a madodosa ka pagariya. Tabi opama, sktano i lbi a matao ko manga ginawa tano, kala a kasogog tano sii ko agama Islam. Di ka di sambayang, na limo rka pn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka nggolalan sii sa giyangkaya sambayang, na pkhalalas, pkhapnas iyan so manga dosa. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, isa a kalbiyan a giyangkaya sambayang. Gdagdaan tano man aya, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igda iyo, miyailay niyo tig iyan a so isa a pagari niyo, na so walay niyan, na sii ko liyo pantag o walay niyan, na margs a lawasaig, a pogondas a lawasaig. Na miyailay niyo giyangkanan a pagari niyo, o di ron di pigo sa makalima ko oman salongan. Na ino, adn a kalamba a da ron o di na marsi ko lawas iyan. Na aya kalilid a ipsmbag o manga sahabat, giya inisan siran o Rasulullah, na Allahu wa rasuluhu a'lam. So Allah ago so sogo iyan i lbi a matao ron. Ogaid na sii sa giyangkaya hadith, na aya inismbag on o manga sahabat iyan, na tig iyan a, "Ya Rasulullah, opama sii sa giyangkaya bsad a logic. Logic. Lima gawii, salongan a lima, makalima, makapigo so sakataw, na sigurado na da a kalamba a da ron o di na marsi ko lawas iyan." Na tig iyan a da, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a datar anan so sambayang. Datar anan so sambayang a kaplalasan iyan, kapnasan iyan sii ko manga dosa tano. Aya pn a katharo o Nabi, na oman magabdas so Muslim, oman tano magabdas, na apabila a mamomog ka, na giyangkoto a kapamomog ka, na giyoto a katopisa ngka ko ig, na pagonoton so dosa a miyanggalbk ko ngari ka, dila ka, tabiya, kapamog ka, kapamaganta, langon taman. A mori pagonot sii ko moripori a tek a ig. Na apabila pman a olaban ka giyangkaya paras ka na sakamoto mambo so miyailay a paras ka, miyanggolawla a kadosaan o paras ka, so giya lima ngka, so tangila ngka, so ai ngka. Ay kala a kalbihan iyan. Di ka di manambayang na kamapiyaan ka pn. Ay plalas sii ko manga dosa ngka. Na oman ka somong sa masgit, iplalakaw ngka sii ko masgit a kalbihan pn, piyantag pn a kalbihan, balas o Allah subhanahu wa ta'ala. Satiman a milakad ka a kawanan, na satiman a pangkatan, na milakad ka a tiwag a ai, na satiman a marata a pkhalalas sii ko manga dosa ngka. Subhanallah. Ino sakataw a sahabi a totolan. Na giyangkoto a sahabi na tito ko mawatan i walay sii sa Masjid Nabawi, sii ko masgit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mawatan. Na gowani na da a truck, da a motor. Na tig o manga ginawai niyan, manga bolayoka iyan, manga sahaba, tig iyan a, "Pagari ko, ino ka di ko sa onta a pkhadaan ka a ipsong ka sii sa giyangkaya masgit, ka angka makalikay sii ko manga ringasa, datar o kayaw, datar o antonaa, apiya antonaa onosan a ringasa. A kiyalbod angka miyakakep." Na tig o giyangkoto a sakataw a sahabi a di ko kabaya. Kagiya sasabot niyan so kalbihan o sambayang. A kabaya akn, na maparoli akn so kalbihan a giyangkoto a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oman i milakad ka na satiman a pangkatan, na oman i milakad ka a lima, a diwang a ai, na satiman a karibatan, kadosaan a pkhalalas rka. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a siyaki anan na miyapatot on, miyakowa niyan so singanin iyan. Miyakaporo so pangkatan iyan, sabap sii sa giyangkanan a panagontaman iyan, di niyan di kapromasay sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na magiya sambayang bo. Subhanallah.